Angkon dal·gipa, namaina ia gopramni nok rikengaha? Namjani niri gopramode. Namja ian agan chakchaka donga. Gopramoba nok rike donga darigenade. Gopramong maiong, ia haning gopramniko nangrangja bostu cha·ugiparangko nitoma gita chutum itu namarino ian. Agane bibirajo a rike donga nibuda. Kenako sinako aijawa. Angade ian agane donangjok. Namjani namja gopramode inode. Mitelo, namaina chingni noko nok rike donga? Mitelo, katbo naimani. Mitelo, katbo. Achia dongpajaeming gopramrangba nok rike dongoba, mimangrangba rike galareahaia. Namsaksak katgenok, balisarako chili katagenok, banobarang walchangoa burungrangoba tuetarina. A few moments later. Ayo, walaba walbibi ong·ajok. Badia biapunan sokchokming, ion waltusingenajok, da·tamte. Inon bangbango tuetarinajok. Burangba dongade dongaming, buranga namjajokon.